Mejuah-juah man banta kerina, malem kel ate kami jumpa kita i bas channel YouTube enda, guna radu ras kita nikapken dirinta megiken kerna Kata Dibata, terlebih-lebih nehken Kata Dibata man kerina ngawan ni perpulungenta. Ope denga si dengkehken kerna Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas paksa genduari enda, sebab igejapken kami kekelengenNdu nemani kegeluhen kami. Bapa, ate kami dengkehken kerna KataNdu, nikapken diri kami guna nehken KataNdu man kerina ngawan ni perpulungenNdu, ajari kami Tuhan, bengketlah Kesah Si Badia ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah ngasup kami ngaloken kerna KataNdu, ngasup kami ngantusisa, terlebih-lebih ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, guna PJJ tanggal 7 seh 13 November 2021 enda, ibuat ogenta i bas Roma 16 ayat 1 seh ayat si pepituken. Roma 16 ayat 1 seh ayat si pepituken, bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Salam i bas Paulus nari. Ateku mpetandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkerea. Ialokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si iperlukenna i bas kam nari. Sebab ia jine enggo nterem kalak isampatina, janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana. Labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus, teman kukelengi, kalak si pemenana tek man Kristus i Propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria si enggo latih erdahin gunandu. Mejuah-juah man Andronikus ras Junias, temanku sebangsa si pernah ipenjaraken ras aku. Duana ia terberita selaku perintis i bas meritaken Berita Si Meriah, janah leben nge ia duana jadi Kristen asangken aku. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta, si jadi tema man banta, kerina erdahin guna Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari si sendah enda, kita nikapken dirinta guna mengketi tahun pelayanan 2022, e mekap kreatif jaga lingkungan. Adi si evaluasi i bas kegeluhen pelayananta, enggo nge kira-kira kerina muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan? Ertina, adi lit 50 KK kita i bas runggun, i tengah-tengah runggunta sekalak-sekalak, kira-kira piga persen nge si enggo aktif, si enggo muat bagin, si enggo lit muat andil i bas dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah runggunta? Janah selaku pengurus, selaku serayan Tuhan, adi lit kenca dahin-dahin e, piga-piga kalak nge, piga persen nge si enggo iiah-iahken guna banci ndahiken dahin pelayanan e? Perpulungen si kelengi Tuhan, lit turi-turin kalak Karo katakenna, bagi ranting merara, si kerah e nge si rusur ijukjukken. Si aktif e, si rusur idah e, si rusur muat bagin e, si mekatep rusur menahang kita nuruhsa. Adi lit kenca kepanitiaan, banci si evaluasi, mungkin e lalap panitia. Adi lit kenca pengurus, e lalap pengurus. Tapi uga kerna piga-piga kekelengenta, si sedekah enda la aktif, si sedekah enda la muat bagin. Lit kang piga-piga idah kami, piga-piga sektor, piga-piga runggun, adi la kenca hadir i bas PJJ, mekatep lupa kita ngiahken terlebih-lebih namaken inganna rumahna jadi ingan pulung, jadi tuan ras nyonya rumah i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Bahan renungenta i bas wari si sendah enda. Adi siidah, adi sioge, mulai kin ayat si pemena seh si terakhir i bas Roma 16 enda, Paulus ningetken lit 35 gelar-gelar kekelengen ni Tuhan si enggo mendukung, si enggo ndukung ia, si enggo muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen. Janah, ya, kurang lebih 27, adi mulai ayat si pemena seh 16 kita ngoge, lit 27 kalak si erbage-bage andilna, peranna i tengah-tengah perpulungen. Bukan hanya sekedar pintar berbicara, tapi lit ka nge iargai Paulus maka perpulungen si inganna pulung, rumahna ijadiken ingan kebaktin. Jadi Paulus sangat menghargai peran-peran yang bukan hanya yang luar biasa, bukan hanya yang besar, bukan hanya orang-orang yang aktif yang selalu ambil bagian, tapi justru peran-peran yang kecil. Adi banci idah kami, maka Paulus sangat menghargai peran sekecil apapun guna pembarken Berita Si Meriah, guna ningkatken kiniteken ngawan ni perpulungen i tengah-tengah perpulungen Roma bas paksa si e. Janah bas paksa si e perpulungen si kelengi Tuhan, maka surat enda ras uga kin perpulungen i Roma enggo piga-piga tahun. Ya, enggo piga-piga tahun Berita Si Meriah seh ku Roma, janah Paulus pe situhuna labo ia seh ku Roma, janah ia hanya berkomunikasi, begikenna cerita arah kalak si deban, arah perberita Berita Si Meriah si deban, kerna uga kin ras ise kin si muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungen i Roma. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, maka Paulus ngidah, ya, pentingnya mencatat orang-orang, pentingnya mencatat nama-nama orang yang pernah ambil bagian dalam pelayanan-pelayanan, subuk galang ntah pe kitik, subuk si mbelin ntah pe si sederhana sekalipun. Justru labo ka ngenca sekalak pribadi, lit ka nge ras jabuna, ertina labo ngenca iinget sada kalak, sada person saja, tapi kerina ras isi jabuna pe iakap Paulus meherga, jadi pendukung i bas pelayanen pembarken Berita Si Meriah i tengah-tengah perpulungen. Jadi i bas tahun 2022, ya, ngalo-ngalo tahun pelayanan 2022, uga kita kreatif menjaga lingkungan. Akap kami, perlebe-lebe marilah kita mengevaluasi pelayanenta sedekah enda. Mengevaluasi piga kalak nge si enggo muat bagin i tengah-tengah perpulungenta. Ula kari lanai si inget bagin i bas kita. Adi banci, asa bancina, bas sejarah-sejarah gerejanta, sicatatken secara mendetail, pengurus demi pengurus, ya, panitia demi panitia, bahkan orang-orang yang memberikan hal-hal yang kecil, hal-hal yang sederhana, hal-hal yang tidak luar biasa tempa-tempa i bas matanta, tapi justru hal sederhana enda meherga i mata Dibata. I bas wari si sendah enda perpulungen si kelengi Tuhan, kerina ia erdahin guna Tuhan, ya, si ergai dingen si ajuk min perpulungenta. Ula kita lupa, ya, la ngenca ranting merara ndai, la ngenca si kerah ndai, si iah-iahken guna banci erdahin i tengah-tengah peken anggur Tuhan. Tapi adi lit min, adi banci min, ya, berganti, beregenerasi, erbuena, erteremna kalak si muat bagin guna pembarken Berita Si Meriah, guna ngelai i tengah-tengah perpulungen, reh jorena, reh belangna, bekas-bekas si ilakoken kita guna membarken Berita Si Meriah. E maka i bas wari si sendah enda, mari sigargari ka min. Kai nge kira-kira alasen maka mbue ka nge si la ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen? Engkai maka lit kalak si apatis, ya, la ia nggit, ya, la ia tergerak, la ia sor guna banci bergabung ras kita? Jangan-jangan bukan orangnya yang salah, tetapi komunitasnya yang tidak merindukan mereka hadir i tengah-tengahna. E maka marilah, ya, semakin banyak orang yang mengambil bagian, semakin baik dalam pelayanan kita. Semakin banyak orang berperan, semakin baik di dalam pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka, i bas minggu enda, marilah perpulungen si kelengi Tuhan, si catat, si perdateken, si ergai, dingen si iah-iahken perpulungenta kerinana guna muat bagin erdahin guna Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu Tuhan, tangkas katandu ngerana man kami, uga arusna kami erdahin i bas peken anggur Tuhan. La ngenca kami, la ngenca kami siakap si pentingna guna erdahin, amin pe kami mejingkat, tapi jilen nge, sikapen nge reh teremna kami guna ndahiken dahin Tuhan i tengah-tengah peken anggur Tuhan. E maka ajari kami, nginget-nginget kalak si deban perpulungenndu, si sedekah enda la aktif, la muat bagin i tengah-tengah ngawani perpulungenndu. Gelah tuhu-tuhu kerina Tuhan, nggit ikut muat bagin guna pembarken katandu, ngelai kerina ngawani perpulungenndu i tengah-tengah peken anggur Tuhan. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur man banta kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Shalom.